Thoob Nis, koj mas cas dag tas npaum koj li. Lub sij hawm no luag muaj hauj lwm na Thoj. Luag tej hais tias tus dev rog ces dev tom. Nim no kom txhob ua tu dev ntag ne, ces sim no tu dev rog ces dev tom mog. Sim no ces xov xwm peb tug cuaj thiab neb ho tsis sib haum li thiab os sim no. Koj xwj paub paj vaj zoo ces sim no ces koj tig rov qab tig tsis tau na, koj tig thaum twg ces xov xwm peb tug cuaj lov caj dab thaum ntawd ho Thoj ho. Yuav ua phooj ywg nrog xov xwm peb tug cuaj mas ua kom nim no kawg kawg me, ua tsis kawg zaum no koj mas xov xwm peb tug cuaj thaiv kev ntawm qub qab koj cas lem tau rov qab na yawg. Kuv twb yeej hais, thaum ntej los kuv twb yeej hais xov xwm peb tug cuaj hais tias lawv muab ua xov xwm peb tug cuaj coj los ua nas rau ziav, muab qos coj mus rau ziav nas xwb. Nej ces nej muab xov xwm peb tug cuaj coj los mus ntis hniav ntaj hniav riam, ntis no ntsis riam ntsis phom xwb no saib sim no li ntawd tiag los as. Dab tsi los tau xyuas raws qhov tseeb, dab tsi los qhov khuam tham mas tham, tsis khuam tham tsis txhob tham tham thiab. Ua no, tej zaum nej tias ploj tau ob peb hnub no tsis pom tshwm tuaj no nej tham lus lawm no mas nej kuj xav hais tias tej zaum lub nyob hoom miv pem ntsuab poob, lossis yog tias tej zaum ntshe YouTube kuj raug kaw no. Tiam sis peb cov no peb yog neeg ua noj ua haus, yog neeg no muaj hauj lwm, tsis zoo li cov hnub nyob tsev no nej sib cav sib ceg na. Ces kuv thiaj li tsis tau tawm tuaj tau ob hnub no xwb, tiam sis mas kuv yeej hnov nej kawg mas. Ces hnub no hnub kuv tuaj teb os, koj mas zaum no lauj, ho yuav rov mag ua xov xwm peb tug cuaj muab koj rhuav nrog Phim Dawm lauj mas no. Sim no neb ntxias xov xwm peb tug cuaj nkag tawb lawm, ces yog tawm tsis tau lawm ne. Tawm tsis tau los laiv thaub laiv zaum no na, tej nom tej tswv los paub tag hais tias koj thiab xov xwm peb tug cuaj nej sawv daws ua dab tsi li cas rau li cas. Ces sim no ces koj paub qhov tseeb ces koj ntshai lawm puas yog? Koj ntshai ces koj cia li thim xov xwm peb tug cuaj txoj kev ne, ces koj pas tas koj mag yuav muab yog koj laws ib dag tawv zuj zus na mas no. Thaum ntej mas koj niam nqus ceg dev hlo mas koj hais tias xov xwm peb tug cuaj mas yog ib tug me neeg zoo, yog ib tug me neeg ncaj no ne, ces sim no koj tseem yog tus los cem yawg los hais yawg hais tias yawg tsis zoo yawg tsis ncaj yawg mas nkhaus li nkhaus xwb no mas thov. Txaus luag kawg na kwv tij. Sim no ces koj ces xov xwm peb tug cuaj ces yuav tso Phim Dawm Lauj tseg zuj zus ho koj ces yuav mag, yuav muab koj laws tawv lauj. Zaum no yuav pom koj tej me ris tsho ces poob pawg lug lauj yawg lauj. Seb koj yuav hais cas na. Ua neeg nyob no mas yuav tau ua xyuas kom yog, yog xyuas tsis yog es thaum ntej mas yus tuaj zoj tus pem tuaj zoj tus nrad. Sim no ua mus tuaj seb os, xov xwm peb tug cuaj ho yog tus tsis txaus siab rau koj los zaum no. Koj tam sim mus taug xaiv zoj li koj hais ne, ua tus neeg no mas txhob mus mloog luag hais thiab mas. Mus mloog ib tug tij laug Hmoob Yaj hais txog xov xwm peb tug cuaj rau koj lauj, ib tug Hmoob Lis ho hais txog rau koj lauj, ib tug ho comment rau koj lauj, ces koj ntshai yog, koj ntshai tsam koj tsis tau los teb chaws Nplog no los cas. Es tsim no koj ho ua koj ces xov xwm peb tug cuaj pib thawj kauj ruam rau koj na, Thoo na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tab tom mus ua teb xa thiab, tsam me ntsis tsis tau mus ua teb xa lawm yog twb hais tias yuav ua los cia xov xwm ua xov xwm no los koj pheej nqus cia dev hlo rau ub rau no, tsim no dev rog mas dev tom ne. Ces paub tab lawm, zaum no ces kuv yuav mloog na. Thib no koj ho los tuaj uas nim no kuv kuv tog lawm ces zaum no kuv ho yuav tig rov qab mus tuaj xov xwm peb tus cuaj tog na, rau qhov wb mas noj siav noj nyoos ua ke los lawm. Ces qhov wb sib tawm tsam no los vim yog kev tsis sib nkag siab los ntawm Hmoob Amelikas thiab. Twb tsis muaj nyiaj npaum li ntawd los nej cia li tias kom xov xwm peb tus cuaj hais tias muaj nyiaj npaum li ntawd. Ua no ne, nej tseem hais los mus txog rau tej luag Yaj Pheej tib si. Ces chim no paub qhov tseeb los as, tej lus ib qho ob qho niam muab xov xwm peb tus cuaj cov lus coj los mus tso mas liam txim qees rau kuv, liam ub liam no rau kuv lauj, hais tias kuv mas niam ua npaum ub npaum no. Zaum no koj paub qhov tseeb los thaub? Koj paub qhov tseeb ces zaum no ces koj tig rov qab los ntawm no ntxo xov xwm 32, xov xwm peb tus cuaj ntawd caj pas no yog tsis yog nco ntxo koj caj pas yog hlais xwb. Chim no ces koj caj dab ces kawg tu. Koj tsis paub ob no yog muab phim dawm ib daim tawv lawm zuj zus tuaj mus os. Ces thib no ces yog pib lawm koj lawm os. Ua zoo tsam ib ntsis ces ho muaj ntsej muag dev los lo koj thiab na thaub na. Thaum ntej mas yog xov xwm peb tus cuaj no yog hlawv xyab hlawv ntawv foom kuv, tab sis zoo nkaus li ua mus ua tuaj ces zoo nkaus li cov xyab cov ntawv no los poob rau koj sub lawm yog lawm. Cov pa xyab pa ntawv no twb hais tias kom txhob lam tau lam hlawv no ne. Lam tau lam hlawv ces kuv ua tsis muaj ces chim no ces los mus poob rau nej cov uas ib nqag ib nqag ko ntag los mas. Chim no ces cov pa xyab pa ntawv no tig los mus nrhiav tiag. Chim no ces pa xyab pa ntawv los mus nrhiav tau koj ne chim no na. Ces thaum ntej ntshe koj yog ib tug uas xa nyiaj los mus them phim dawm qhov 20 lab rau teb chaws Nplog no thiab ne, ces pa xyab pa ntawv los mus nrhiav lauj. Nej mas pa xyab pa ntawv mas yuav nrhiav ib tug zuj zus li os chim no. Los ntawm koj ces ib ntsis ces yuav los rau tom uas Phau thiab ces mam tig Phau rov qab los poob rau teb chaws Nplog no na, mas rov qab los poob rau tus tswv thiab no. Luag ua tsis txhaum na thaub, luag ua tsis txhaum. Es lam tau lam hlawv xyab hlawv ntawv kom luag tuag, luag tsis tau 80 xyoo no noj na. Es luag twb tsis tau muaj dab tsi, tsis tau muaj kev txhaum rau yus ne. Es npaj hlawv xyab hlawv ntawv kom luag tuag, sim no xyab ntawv ces rov qab los mus nrhiav tau nej ne. Ces zaum no ces nyob nyob ces muaj ib tug ob tug los hais rau koj ces koj pauv siab lauj. Ces hmo no ces koj tig rov qab los mus thuam xov xwm peb tus cuaj lauj, koj tig rov qab los mus cem yawg tias yawg yog ib tug neeg phem lauj, yog ib tug neeg tub sab tub nyiag lauj no ne. Ces tsim no ces hmo no ces koj ho yuav paub los rau xov xwm peb tus cuaj no. Txaus luag kawg nkaus na, soj qab saib thiab soj qab mloog lawm tom ntej no saib yuav tshwm dab tsi ntxiv rau peb sawv daws mloog na. Rov qab mus ceem dua lauj. Koj yog ib tug neeg uas nim no koj twb tias koj txawj ntse thiab koj yog ib tug neeg tham lus tseem ceeb heev li. Thaum uas Yeej Koob peb tawm tsam Tsab Kwm nkawd ib niam txiv, koj twb los hais khw kawg, zaum no ces koj tig rov qab los mus hais li no. Qhov no mas ntshe yog ib qho uas saib nawb. Xov xwm peb tus cuaj lawm kiag tuaj ces kuv xav tias yuav lom zem lauj. Nej cov pab xyab pab ntawv ces yeej cab kom tau nej mus li lauj zaum no. Yog pab xyab pab ntawv cab nej mus no ces nej mus saib nej kom tas lawm, phim dawm peb tsis nrog nej mus na. Ces hnub no los tsis khoom thiab, hnub no tuaj mus kev deb thiab ces tsuas yog los ntsib nej li no xwb. Hais txog ntawm Ntsiag Lauj lub nyoog miv pem ntsuab tseem nyob na, tsis tau lam poob qhov twg na. Teb no rau koj thiab teb no rau cov phooj ywg sawv daws paub na, ok.